Eli utou si fonga batango fie. Penao na fonga le tua le Viiga le nei tai au. Ni lava le tua le tatou au. Ya. Na tue le aluloa se am talanga ai e ia nei avanoa fa auro. Na penao na fa talo fa tua I lau sunga le fa fengainga. Lau sunga sepi man faltua. E masia le senga o pa whengainga lango mtu ina mo lato faltua na e tatou tina mātutua au sina le kalesia e maise le lo tatou e kalesia nei tai au te o lava i o tatou whanau a malo le soifua, malo le folau a lo le whatotoa ngā luenga leli ia lava i tua o tatou moa ni wanoa ia ele au moa ni wanoa whauro hasta i lau sunga mo le avano mwhai eo na tulai tua le pulela ia whai fo se a marisi au e ala le upo le tua e whangaina I so mātou whātaua nei tai au e whātalo whātua I le swafa man malo Jesu Keriso ia vi ia le tua no manuia le mātou ngā luenga I Saipipi ne te vai atu e nei o ali Saipipi o le mātou nu e tonu tau I kalesia ia e mese le lo motu se la fai vi ia le tua amin hasta I le tua o whapenano tatou Leulua'alii I le tua ele na whaarotanga amin Peni po feo tatou Leulua'alii hasta I le tua o whapenano angale le tua ia ono moni mai lo whaanga se mātou ngā luenga koe tai tonunga o tō mana o tō tatalo ia lai tawhi atua ai manuia tawhi atua ai le whaunga na fo I manuia ai mamalo ina nei ngā luenga o ni atuaila ngā whaaftai tau sanga ia mai se fo le ia in tō tunu nei ia ono sa ilinga lava o le malo si tino ia vi ia le atua dala fia lava wanga le le atua nei ainga ia le Viiga lava le atua e leo le tangata ia o le atua ai whaongae le atua le tangata e whaima mea whai ngā luenga I ta leni mo lato wanga vaa. Ia e wala me li whamalo longa le li. Ia le tua nei tai au. Ia, nato lela tatou wo le upo le tua. O te talo fo ia te oi au te wa ai tangata. Ameni. Ia whapenao na. Awa ai whalea nganga I le tua nei tai au. Se upo e whamalo si awina I tatou. Ia le li. Ole, a mo se tatou. Tusi fai tau le tusi el Teuteronome luas fulu. Teuteronome no tau pe luas fulu. Fai TAUINA le fai upu mua. Ia se whangata mai le wha. Teuteronome no tau pe luas fulu. Mata le fai tau fai upu mua. Ia se whangata mai le wha. Molo tusa no mai amen. Ia lela tatou fai tau whatasi ai. Ia. E lo tau ai se taua malo fili. E lo atu sol fanua. Fanua makariota. Pale nu e silio na tele ia te oe. Awane e fefe ia te ila tou. Awa o ia te oe le Leulua'alii. O lena ave na e oe le nu ai kupito. Ala talata no tau tau. O na fala talata tu leo le fai taulanga. Ma tau talatala le nu. E whaape atu ia te ila tou, I sara e lui, whaalongo maia, o tau whaalatalata atu le aso nei e tau le taua mo o tau fili, awane I whaavai o tau loto, awa tau te whewhewe, awa tau te matatau, awa fo tau te ngatete ia te ila tou, awa o le liilo o tau atua, tau te o maia, na te tau waila o tau taua, mo o tau fili, na te whaolaina o tau. Hallelujah. Praise the Lord. O se AUTU e au e se manatu nei tai au e alele na tusi fai tau. Tatou fai TAUINA nei tai au e whaapuina whapea. O le atua na te TAUINA o tatou taua. O le atua na te TAUINA o tatou taua. O le atua o ia lave na te TAUINA o tatou taua. Amen. God will fight for our battles. Hallelujah.
O lo iei tau o lo tātou tauina. O te whapea atu ia te oe. O le iei tau a le tātou te tauina le taimi nei. Ele ni tau ala ni pelu. Mani tau. Ameni. Mani mea whapena. Hallelujah. Au le taua e tātou te tau o lo tātou tauina le taua whale anganga. Hallelujah. Au le fesiri. Whapea whiana tātou tauina le tau. A oa foi winga o le tau. Ai pe whape I foi. Tangata tātou te tau. Mele feso e ono whai upos fuma lua. Wa tātou te le tau ma tangata. A o li sili ma whai pule. Ma li o le pōliuli le neina o la langi. A toa ma nganga leanga. I mea o langi. Ameni. Lono inga e iai. Whai pule ma. Ali sili o nimo nimo. Hallelujah. Pai mai o ila toa nganga leanga. O nganga la ia le tātou te tauina I. Si aso uma. Aso uma le soifua lo tātou tauina lava taua ia. Mentala la apostolo Paulo e tātou te le tau matangata. Ai o nganga leanga I meo le langi. Hallelujah. So our battles are not earthly, but spiritual battles. Lo tātou tauina I se taua whale nganga. Hallelujah. E wha mele so to sumal whawai upo sumal wha. Le a tau le li ma o tau. E whaalolonga o tau. Amene. E mei o le atua e tau ma o tau e wha mei tātou whaalolongo. Amene. Nono inga o le atua e tauina o tātou taua. E le ia masau tinga ina. Awa le mea tui le atua o ia tauina o tātou taua. O afo ia le se taua tātou te whaletino tātou te ato e mani pelu, mani whana, mani au penga poni au. Ao le atua o ia na te tāpena ina au penga e tauina lo taua ma lo taua. Amene. O le taua e le whaletino. O le taua e whaleanganga. Amene. Hallelujah. So if God is the Spirit, so we fight our battles in the Spirit. Amen. A whai o le atua le nganga lava ia. Lono winga e tātou te tau whale nganga. Aisa, yanga o le atua o ia o le nganga. Tātou te whaunga ina la le atua tau wina o tātou taua whale nganga. Amen. Me te nome tolu lusu malua. Me awa to te mata tau ia I la tau. Awa o le lilo o tau atua. O ia e tau mo o tau. Ai ni kele o mau e wha benana mai le whiong pa ia le atua. E whai loa mai ai ma le wha maoni. Ma whai loa mai ma wha mausali mai. O le atua e tau wina o tātou tau. E tau mai ai tātou. E lei ma se mea tātou te tinga ainda. Pete tau anu e sue mai se mea tau eilo tau o le atua. Amen. Me te salo ni e lua vai upe fitu. Walonga lue nei lava. Le me lilo le amio le anga. Ai lilo ai. Na ona se ia ave se ina le o fa lave lavi. Nono winga le anganga le amio le anga. E tele nganga ia ya. Tātou te a. Le tātou te fa sa nga ini. Amen. That's the secret power of the devil. The devil is the spirit. Lono winga o ia o le ki Apollo foi o le nganga. A faila o le ki Apollo o le nganga. A le o le tua foi o le nganga ia. Tato te le tau waila matangata. A tato te tui le tua o ia ia. E sau e tauro tatou taua. Amene. Yo wari ki Apollo le nganga fo. Le la ko tātou te ngā lulue ma tātou wheo aisolo. A lea ea. Lai whenga i lea tua ma tātou taua. Awa au ia na te tauina taua. O le tangata whātua tua.
Hallelujah. He tai so se ngai o inga. So se mea tātou te whaia. E ese uma langona. E ese whalongona. Amen. O neia nganga uma. Ese uma langona tātou te whalongoina. Ma ese foi sio manga i mawhaino tātou whalongona ina. E mo iana le tātou te tau matau. Tātou te whei. Papenana whawisa ngai pē matau i lea aso ma lea aso. Ai ale mea lai whaalawe lawe ai. Amen. O le ale mea. O le whewhi. Amen. O le mea nei whai ma whaalawe lawe i o tātou o langa. O le nganga o le whewhi. Ane whai loa mai e tātou whai mai a. Me awane e whewhi. Nā te i lātou awa o ia te oe le li loa tua. So se kaua ka koke o whai. E iei ala ngona. E iei ala ngona. Ai mesa le ngona le o le whewhi. Ka koke saongi na whaise o se whaika po se kaua. E iei ala ngona na e o mai. Amen. E ne hanga kere le mea le o le whewhi. Au te mana tua ina ni. Pao ngā lue. Ngā lue ngā fwoi sa ngā lue ai. Ila ne. Te misa lue se mātou ngā lue ngā. Ia. O. Mātou la malawa ai ngā piki apu sa mātou o ai. Ia sofi isi tua. Ia halu lo mo le mātou. Ngā lue ngā le nas. O ula sa awe tāwali. Au tango avel ta vale o nei. O lele. E fuai. Kai ngā luenga whapena. E mo mia le tangate tauona. O na toa malelei le av ta vale. Amen. Le whapela o wai ako kosa av ta vale. Alora malamato. Ngā luenga pole o swa inga nas. Alang kwan mako ta vale. Mato o le me whainga nui. O mako wau, fe sofi lo i lalo mawari iai, mato. Fe sofi lalo lau, mato wae. Para wau, sole, papa mai mea. Kako whapiri wai, ka wale koe whasanga i kai mbenga sau wai. O le mena ko waki kere mai ale o le papa. O le mea kupi la wari ia. O mai ngika foi fe sofi mo mai ko kongu li luma i. Oso mai le singo vo kong sau le singo. E o ia ulanga ka vele ka oso go. Ai oso mai se ri si dunga. Oso mo ko si on power en ba ko mengal fa pupu orga ka. O si le. Mo kwa la ngona le fefi. Le me vo le te fi fa lo go. Mo me le hanga le fefi. Ma le pala ai. Amen. Awan pole ale fai pole al ka ko fai me ka ko ki ko ai o le va ku ya sa ngile le sa ki alu yo le ka wala fai yo ira. Amen. Wala lo fai me ke ko me yo ele le ha o ele le ka vale po ele le yo maso e ya no ngona fefe. Amen. E finga ka kirin ka ko fai nga lu nga pa fi ka ko ke fai mo le fefe. E whainga tā te leo tātou TAUINA TAUA pēr whaia. E iei le fia iai tātou. Pēr whai tātou te langona i langona whewhera. A lewa mai e le atua lea. Le pule male mana. A lewa mai le pule ia ke okui. Wa mai le authority ma le power. Amen. O ila se simea. O ise se ke mawofo. E ise se ke koe whamoe moe. O lewa ia te oelea. Le authority ma le power. E te TAUINA i le tauana. Amen. Wai vai leo ia fo. E le mawhaianga e lua aku. O se vavo. Ka hawhi ka vale e o se vavo. Fa singo ka vale su. E le mawhai. Aisha. E le isoa. E le iso power. E le iso authority a ke oi. Amen. E fa penga fo ila le whanau le tua. E le mawhainga whaia tangata laulang. Se vanga nā tangata whātua. Tangata whātua tua. E avaku ele power lea. E ia ke oe le mana. Amen. O le mana la naya. E ke le koe whewhe ai.
O le authority whainga. O lawa e ngā lue e mai whai lau taua aisa. La o lawa e loa wa ia te oe le authority. Wa ia te ole pule. Wa ia te ole pule ke kau wali kaua na. Ale ngā kaua e te tui le tua natea. Na te TAUINA. Na pau ane mea oe lea. Whao ngā oe o se mea whai. Mea whai ngā luenga. Ai sau ane atua ia ea. E kau le kaua na. Pau mea lo whae leo. Le suafa Yesu. Whae leo ngā ina ina nganga lea. Le nganga lea le nganga ngā oi. Le ngā o le whaitaanga. Whae leo ngā le mana suafa Yesu. Aisia. Le ngā lawa ia te oe le mana. E tene toe fefe foi la e tau. Tene toe fefe foi ngā luenga le atua aisia. Le ngā lawa ia te oe le pule ma le mana atoto. Wa ia te oe le authority. Ameni. Sa kako le loa ia mea. Sa wha sam ngō kako o tātou tangata. Ta tātou le loa. Ta tātou le malama. Ameni. E te awhai mai e whano le nuu pēr whaia. E eise malama. Ameni. Ha lofa ngai ka ngaka laua o le kunga mau. E o ama le malama. Ta lofa i tangata laua wala au i eile tua la e o ama lea. Ma le loa ma le malama. Ameni. Ai whawhetai i le tua. E wakako maua. Wakako i loa. Ameni. A tātou te le i oa. Ka oko i lalo le rua lea. Ameni. Mei o amene le te iloa te tau na whai. Whai manua le ia. Le ia luatu tunga mau lea. Hallelujah. Nono inga. E ia i tātou lea. E ia i tātou le pule. E ia i tātou le malos. Tātou te whai ei. Ngā luenga le. E tātou te wha moe la i le atua. E le iso malos. E le iso tātou malos. E le iso tātou poto. Hallelujah. Not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. E le iso tātou malos. Wale alo whai me ke fie malosi e palu ao e ke mongi e kakikia. Wale alo whai me lo fie malosi e whai ia ea. Palo wa. Amen. Wale alo whai me ke fie malosi ea. Ngangane aia se me ai e palau wale. Amen. E ke re palau wale whasa mo e ke palau wale whapalang. Ma pe usikanga pe mama e re palau wale whapalang. Ya. Amen. Wis nga pe fa penga. E sili aku ya ko palau wale va palang. Amen. E ro po e palau wale ali. Lau sunga ko inga wa ko palau wale o le wa ko ro ko fikia. Amen. Po le alo fi malos. E ia ke mi ke vai vai. Nang natural o le nature le ola. O le nature tangata. O le nature soifuanga nei ia. O le natura fa tangata i ele taimi vai vai ai. Amen. Et ke mi ka ko ke vai vai ai. E ke le foi ko inga vai vai. Sa el kala te kilo. I ke le ko inga vai vai. Vai vai le fia ai. E vai le fia moi. E vai le ka. Ole vai fai ke fongi po ako. Hallelujah. Ole sika ngaka ele. Ele kai moi le po ako. Ai o mai lo fa sa. Mo ya le pe la mo ingi vo ne la he. Lai ma fu ka le li. Lai ku aku le lo ai lo. O mo ya. Ola le me ko o mai le vai. Hallelujah. Mga umia tātou e mo mia tātou toa whaleanganga. E mo mia tangata e to toa whaleanganga. E le koe ngā koa mika vale foi lele. Le koe ngā koa malo vale. Ai mo mia le toa whaleanganga. Ke tala nola yante oe ni tai au. O whailonga po o science. Tātou te loa ai le atua le tauina o tātou taua. Hallelujah. Loa tupu e lima vai upo e mua.
Pule I au ale tupo suria. Ole tangata o ngā ia I lona ari. Male tāua lava. Awa o ia na o mai ale manuia mai a Yehova I suria. O ia fo I ole toa malosi. A ole le pela ia. Nemo mua. God is our victory. Amen. Ole atua o ia. Ole atua manu malo. Afai o manu malo le atua. O tatou manu malo ia ia fa. Amen. Ole tangata ne na man o ia se le pela. E na afianga lo na soifua malo ina. O lema foi na safa ne le tai au le asuria ile ngase po le mai ufa penana mau ai oi. Pe tai na fa malo ele atua. E ele tai mina fa I lo ele matautia o le atua ia na man. Hallelujah. Na mafai e ona fa malo lo tangata ni. Awan leva na polonga. O leva na mafatia ia. Na manu ono le mai Savai'i na yo. Ai sa fa pena na fa talitari mo fa pena na fia fa longo ta malo pe se mba waisa se fe so hani mo. Pe tai na lave ina ele tua ma fa malo lo ele tua. Hallelujah. O inana demonstrate ile le fa malo longa ele tua. Le power le tua malo na mana le na hio le tangata ne yo na man. Hallelujah. Ai sea. O ia ile favor le atua. Afol tangata le fai mea. Na o atu ele manuia o le atua ia. Ia suria. Hallelujah. Te loa a fai te whalalongia le atua. Ma wha penana e ana ina le atua. Ma e usitai le atua. E. Wha pena fo ina whalalongia o e le atua. E ana foi o e le atua. A tātou ana ina le atua. I mewa tātou maua. I lo malos. I lo tamau ainga. Fa pena fo iona. Ona ana I tātou e le atua. Hallelujah. It is like an ant. You can't see. But you feel the presence of God upon yourself. If you honor the Lord. Amen. Me pe e fōninga mai o se. A ao foi lelea. E le langona ina. Te le ilo atu a pea. A le te langona ina lea. Le malu ma le pai mai o lea. O le alofa tu no le atua. Le pai mai o lea ao le atua. E te leva aia se lima lea. A te langona ina le presence o le atua pe awhaia. E te whaaloalongia le atua. E te langona ina wa malo lo. O le ala mawhatianga e o mai e te langona ina le presence o le tua wo mai. Mafuanga na lea. Alo alua malinga e olo I mata. E nei no atu e tangata po le ala mafuanga ais. Alawa e langona ina I lo loto. Wa pai mai lea. Le mamalu lea. Wa pai mai le mana lea. E uiana e le ilo atu le ao le atua I le tino lea. Ala te va ai atu iai I lo loto whātua tua. Ma lo tali tonu o le atua lewa pai mai. O le atua lewa whesoasoani mai. O le atua lewa whamawhanawhana mai. O le atua lewa whaloto tele mai. O le atua lewa whamanuia mai. Amen. A ao le atua e ma whanawhana I tātou. O le ao le atua e malu I tātou. O le ao le atua e Lavea ina I tātou. Hallelujah. Ne mana matautia leo le atua. Na whaai loa I lana au. Na whaai loa I tangata leo na manu. Na mawha penana demonstrating nga lea. Ne matautia o le atua le tātou te au au nai. Le atua le tātou te talitonu iai. Le atua le mafuaina e saule nei tai au. Amen. E le atua na naua I manuia ai. Amen. Me o le atua me mato le atua me tautia. Me e ofo ngia le atua. Amen. Fai va venga. Ai ka ko be pese fai va venga le atua e matautia le atua.
Ai mafua na tatou pepese ma tatou acknowledging na le alofa tu no le tua malona le lei malona patauti aisa. Langa lewa tatou tofo ai. O lewa tatou no nofo ai. O tatou va ai ai. Ine matauti o le tua le. Amen. Aisa langa le tua manu malo. O whailoa ti ana manu o le atua Israelu o le atua manu malo. O le atua whamaoni o le atua matautia. Amen. Melo no lua. O le atua o ia lo tatou tarita. God is our shield. Lo tupu e ono suma le ono whamori suma fiti. Ona tali atu ai le oia. Aua e te whiwhi. Aua e toa tele ua ia te i tātou. I e ua ia te i lātou. Ona ta talo ai leo Elisaia ua whape atu. Ieo vai. Ia e whaapula i ona mata ina ia na iloa. Ona whaapula ina ile e Iova o mata o le taule lea. Ona iloa ile e ia. Whaauta foi. Ua tumu le maunga i solo whanua makariota afi. Ua lātou vana ngaia ia te ia. May do not fear, for those who are with you are more than those who are with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray, open his eyes that he may see. Then the Lord opened the eyes of the young man and saw. Amen. Sa tatalon ta malo Elia. Aisa, na manao ia Elia por tangata le tua ia fai lo tangata le fai lo neta mai titi le telton. Ia fai lo na wauna le lona loto le telton ma fai lo ia ile ai e ia ile tua le tua atu taua ia. E ia ile tua le tua atu le aula. E sili atu le to tele le aula sa le tua. Aisa, langa o tali tonu tangata le tua. E faia le tua mele leimo ia. E faia le tua mele leimo tangata fa tua. Amen. So how can we feel if we are surrounding by problems? Laso tatu langona pe fai. E kelengi fa fi kauri sio mi ai lo sio mang. Vai ko saule fa fi kauri. Saule fa la vela vidi mai le kerfongi. Amen. Ola so langona. Ele lopo ye inisio ye ini. Afianga o la tolo. O ni fa fi tauri o fa penana. Sio mi ai ni au tau o fa fi tauri. I lo maota malo ainga. O la ngalwenga o la business. Amen. Wa fi wa kamo fa yak wala ke va yak wala. Ine ya te palofiki. Amen. Pa popo mai manesi mea fai ma fa vi kauri. Ko mai ma fa ngau yo ma kwa fa longa ka. Amen. Ia e loa ma e mautino. Sele ye ile atua tele. Ole atua tele. Ole atua tele lava. Ma yo ia na faia le langi ma le langi ma mea wa. O tumu ai. O me ia kumui. E kumui kavale. E kumui fale. E kumui fangua. E kumui la fumau. A inga faia. Ole atua. Amen. Nela fai mai fa mal au mo tatou nei tai au. Au ke popoli. Au le atu nganu lo loto. Amen. Fa tua pe ile tua. Ai me o fa penana sio mi ai. Ani fa fita uro e vai atu fa penana fa ina i lo ainga. A fa ina la tawana le ai sa nganu. E fa mo pe ile tua. Pa lango pe lo tua. O lo yeile atua naia. Nai muni mai. A fai fo ko ainga promote ai ongo sai. Amen. Matalo no neia malisunga va vengi. On mole. Ole ono sai. Amen. Wat va peatu ya te auto. Ma o mbe e lo o mal se futa usanga talu ma ti akon. E tai. Ole vala wina le atua. Eleva aile tua le. Eleva aile tua I fafo. Eleva aile tua I totono lo lot.
E mai foi le tua no fa tanga se te mi umia e am fa penana e lava ono sai ai. E testa I oe pe fa pe ilo ono sai pose ono sai lai titi pose ono sai te le. Amen. O diska ka fu kwa lua ka usaka pe afa ka usaka ki a koko ai wo vai vai. Wo fa vai vai wo amaka nga. Fa le kongo la wo nanga. Tasi tau sanga luan tau sanga mai e wo vai vai wo faki wo le ko via sa. Amen. E te me fa kanga I tatou e le tu. E mai e le tu e taunga le tu e fa ti lei mai. Ke fiu e kakalo lewa e kakalo po le aso mana onga wai fiu e kakalo ono sai. Ono sai le taimi a le tua. E sau e le tua I lona taimi sao. E sau foi le tua I le aso ma le taimi ave ei oe. E sau foi le tua e ave oi lunga. A fai foi te fa le tunu. Toi tango foi le tua toi a maria oi la. Amen. Hallelujah. To wala ke mi mika pe alu algo ki mai lu. Ko au eu fiu ka ka la vi sisi ba yo ka. Watu nei tangata foi le lumba le kaunta mo wale I loa oia. Wale I loa so wa lofa tali. Amen. Aisha wa mo lunga ke le ka wa. Wa mo lunga ma mo lunga lo no fali. Wa e mamalu keli. Wo venga kanta la no atu tangata ya te oi. Amen. Yo le tua na faia mena. A fai foi wo Yesu tamawa inga. Vi ai le tua. A fai wo tele so tamawa inga. Vi ai le tua. Awan me fa fetai le tua. Kako mai ma se mea. Kako mai le ai se ofu. Tato mai le lava. Me tato tito yo foi fa pena. Amen. Hallelujah. Oi o fo ia tu me yo toa. Wai o tato manui ai. Wai o manui ai fa nau ya o o manui ai lau business o manui ai lau ngaruenga. Ne mana o le tua. Hallelujah. Ngaruenga le tua. Ne mana ma losi le tua. Oi na wai ma lo. Na wai mo wai na tau sanga yo se furu fitu se furu. Valu se furu. Se laulo furu. Amen. Oye o. O le tua na vatu le malus. Au ke mika ai ai lo na fa fitai ai le tua. Nango le mana lilo na le tua la nga lue. Ai o sai fu. Na ko lue me tani mai le tua ya to ai lo te tal. O le yes, no and delay. Amen. A fai la lawa ka delay lai titi. O fo foi pe. Amen. Ele van pela la ngo mai le ko sa wo lo. Amen. Nei ngo fo fatalitali ile atua. Awange I fa pela ti lei male au mai le atua male tari mai le atua lo mana onga na. Nei fa pele wo le alofa mai le atua. Le yo la ya le alofa tu no le atua. E kusa petele anga pole alf lo wanga sala ma me fai ya le alofa tu no le atua. E fa pepe lunga ya te oi. E toi au mai ai oi. E toi au mai ai ta ua te tonu le wha o la tanga. Aisea, leango le mana leo le atua. Tātou te malo losi ai. Tātou te manu malo ai. Tātou te mawhai ai mea uma e ala ilona. Fe soa ni mai. Amen. A tātou wha moe la ile atua. E ia se me whainga tā. Hallelujah. Natu lona tolu. Famsino su lima vai po su fa mol. Wo o ia le I. Ona alalanga fia le o Filistia ona oia. Ona Sofia le oia le nganga o le alii. Wa avea maya sa yona lima. E pei se ma no lino ua mule afi. Ua matala no noanga yona lima. Aka leo Samsoni. Amen. Mai wo Samsoni ni ai. Mai ona alalanga leo tangata Filistia. E mai le temi leo o Sofia ia. E le nganga ia tamalo Samsoni. Al mela watu na o Sofia e le nganga o le tuo. E mai o maya sa no ai lima. O ma no lino fe mai wa mu lafi. O mo mata la tala no tanga sa yona lima.
Ale fesiri. Lale mafuang. Ale wa Sofia ele atua. Wa Sofia ele anganga ole atua tamalo. Mbafua yana. Matala tala mea. Hallelujah. God has the power to strengthen you. Ole atua na te whamalosi a wina oe. O ia na te awhio maia. Toi whamalosi tātou. E maile toa. E maile malosi e tātou ea. E matala tala i noa tanga. Wani noa tanga o lua whaafsanga. Wani mea noa tia i lau whainga malang. Wani mea o whaina i lau soifuanga lui. Wani mea o whaina i tutono no wahinga. Oi ni mea noa ai oi. O le atua na te mawhaia no whaamatala tala ina mea na. O le atua o lona mana na te susunu ina mea na. E mawhaia na matala tala no tanga ni whaafita auri. Ele whaafita auri tātou te whaafsanga. Amen. E o le olanga nei o le olanga o whaafita auri. Ele whaapewa e le langi. O le kako ke le laulangi. Amen. O le tātou te ola le laulangi. O mea lātou tupu laulangi. Le tātou te ola. O la ngona ma mea tātou te whaia. O le tātou te iai nei. I le laulangi. E le o le kemi ke alu e le langi. Amen. A tātou te wha moe le mana lilo leo. E sau ea. E wha maa losi au tāua. E sau e wha loto tele oi. Hallelujah. O le loa po le a. Iau la ngona. O se mea o e whewhe ai. O ni mea o whai mo wha. Whati a tā mai a te oe lau whai ngamala. E whai mo wha lave lau au nanga. Wha tanga le nganga o le atua. Ta lia le nganga o le atua le se ia fia oifo ia te oe. Hallelujah. Ta lia le nganga o le atua se inga lue atu ia te oi. E toi wha malusi a wina oi. A ola na e malusi. Ke wa ai menga ia ki oia. E makala uma. E susunu e le nganga pa ia mea na. Le ola tu ina nau o mea o e fia e le olanga le nei. O mea nai te mata ai. E susunu e le atua. Amen. Aisha. Lango le mana lilo leo le atua le nga lue mai. A ola na nga lue mai le atua. Te wa ai atua awa. Kipi maalia kwa kapa. Kipi maalia kwa le pia. Kipi maalia kwa le amio le ama. Kipi maalia kwa le pepeno. Amen. Aisha. Le mana o le atua. Le mana lilo le atua e le iloa le tangata. E le iloa le laulangi. Ai mo oe ma tangata whātua tua. Tātou te langona ina. Amen. A holan po uru ese mea ia. Ona o le wha malusi au atua le atua ia te oi. Ma matu le mana lea ma le pule le ia te oi. Ngai wa ailola ia wa isaua ko koa ngā luenga le atua. Wa isaua ko koa ke le koe fefe, ke le koe popole tala tangata, te le toi popole po ai whai au tala, wa isaua ato toa. O ame whai atu ngā luenga le atua wa whai ma le loto fia. Aise a, yango lawa ma losi lo. O le koe yengi mea ngoa ai oi. Le koe ngoa e se ko mumu, le koe ngoa e ngi whai o kala o tes. Amen. Awa, wa e saua ato o toa. Aise a, wa maua lo malos. Wa maua lo malosi ato o toa e te saua ia. E whai ngā luenga le atu. A saua ila ato o toa ma e saua no wa e malos. Nei wa ai foi la ia lelea. Ne ngā lue mai o le mana o le atu. E ke wa ai e ke langona ina. E ke atu le fale ma e whape atu le atua o ai au. O ai au tangata le ato o ai au tangata la ngutu le anga. Wa e whaanga hai nai. Amene. Ine inka ko a onga wa whai ngi mea whai whia. Ako ke le iongi a onga. Alai me le whai. Ako ke o mai anga lue. Sau I whai a, whai mele kala al, whai vea ulo ale, ako aposkolo. O ka ko e whai a le lei. Amen. E whai a le lei. Ai mafua ngole lei ongo lea. The Holy Spirit. O le Holy Spirit le ngā mai. E sau e mele whaunga. E sau e mele malama, e sau mei whaalinga, e sau e mele poto. E sau e mai le mana le whaau ai tātou. Hallelujah. A kako o mai malo losi la ngā luenga leri. E le ko iaia ma se komu. E le ko iaia ma se whaavai vai.
Amen. Wa so fa ima tanga ki sau aja wa malos. Hallelujah. Ele ke mika ko ke. Fa ele te talo le tua. Fa mole fa nga ba ya. Yo mai lo le mai fa mai lo le tua fa mole. O fa popo mai ni sias. O te fia ola. O te fia ona. O te fia nga lue fa ya lo fina ngalo. Ha mole fo ai mai ta vani. Ke fia alu le loko o vai kai de se ka vani. Amen. Ai mai ka vale a wole sa. O mai ka vale a wole fia sa wole lo. Amen. O se furu ka vale ai le fia alu lo. Hallelujah. Ai se a ele o ato tolo malos. Ele o ato tolo malos I fa le nganga. Ai se a e te le o fa tanga ina le nganga pa ia. E ke le o lauina le Holy Spirit e sawe toi fa malos I awe. E toi fa lo tele oe. Ma mai le toa le ia te oe. Ngai vai rola ia le ia. Pe pe le halu al puruafi. Amen. Pe haonga ngai sawe malos. E kua kuluma I ke pese ke a. E makua fa uinga me oma. Ai sea. Wa sawe malos I le tua. Amen. I ia le tua ni tai au. O ke fa pe atu ia te oi. O le mana le lenga fa o ngā ka malo samuso. Lenga fa o ngā ile au vai le asinge fasi tangata ia. O le manga fo ngā lenga fa ko I lalo I ka vika ai. Ko riako. Amen. O le mana na tasi le fa o ngā. O le mana na lenga fa o ngā e Paulo ta la I ele tala le lei. Fa o ngā I o sua tau o Israelu mamanu malo ai. A le nganga lava na tasi le tātou te TAUINA I taua ia so uma. Le mana na e mafuena I malosi mo malos. Le mana na le leino tātou malolo. Le mana na le mawhaienu tātou whaia pe ngā ruenga. Ma tātou ono sai pe ma tātou tū mau pe le whaalatanga. Amen. Eisi ka ngaka o lau ko e oi kua. Amen. Aisea. Le ise malos. O sau le whaavai. E fo linga mai o la whakarikari pe sau e a whea Yesu. Pe a fio mai e a whea pe sau e a felsikia. Wai ke me ku vesili ai. Amen. Ke ia le wa fai vai awa ele wa ko ia wa la bloco wa tau. Amen. Be fo linga mai wale e se tali tonu ia te wai. A wale e fo se mas fa tali mas e ono sai. Amen. Keri tangata fa ora ina lo ko fo ia la kolo. Asia, le se ono sai fa tali. Le se malos. Ngona le fa vai. Hallelujah. Ale tato te fa tali atu le. Le fio mai Yesu. Le mana le tasi le na fa onga sama son. Tangata le tu o todo le fiong pa ia le tu. Salato manu malo inai taua. Ma fa penana la to malo losi e fa ngalwenga le tu. A te fa pe atu fo ia joy. Ole mana le tato te fa ngai. Tato te fa ia ngalwenga le. Hallelujah. Ani no tanga o fa sanga. Ani mai malo losi nai. Fa penana fusi e. Sai ai oi. Porque Apolo ngai sai ia oi. Porque Apolo ngai te fa tanga ina. E tango I fa tanga le nganga o le tu. Pau na le nganga tatou te malolosi. Tatou te mawhai ai me umo. E ala I nona fesoa soni ma. Hallelujah. E soto ufafa mole lava. Suiva malusfu. Ona luane le angelo le Atua. O le na momu atu I aua Israelu. Wa luane. Ua mulmuli atu ia te I lātou. O le au whani utu fo I waluane na I o lātou luma. Ua tu I o lātou tua. Ua ui ane fo I le vāo aua ai kupito ma aua Israelu. Ua whai mao ma le pō liuli I tua. A o le malamalama I le pō I luma. O le mea lea. Na le whaalatalatai le tasi I le pō atoa. And the angels of God who went before the camp of Israel moved and went behind them. And the pillar of glass went from before them
and stood behind him. Amen. You know the pillar of clouds made Israel to delay their trip. Amen. Melenga Fauo'o nga delay whainga malanga. Aisha, ono le nganga pa ia le wala to fatalitali e se ia. Se la to muli ai. Me mai wai luma le malama e tua le pongisa. O tua lo ia ku pito o luma lo ia le tua na te taitaina le nu o le tua. Ta la to fatalitali ile au. Ta la to fatalitali le tua e fio mai. Le mana le fa penana taitaina ila to. O le au fa ni tu. Amen. Wa malama yo la to wala. Na vai luina ele sami ula masava vali ele nu o le tua. Aisha le mana lilo le tua. Tato fatalitai le mana lilo le tua. O ia na te taitaina i tato. Hallelujah. O le tua saua. E te controls tato waini. Tato ngā luenga. Fatanga le nganga o le tua. E saua control oi. Control o langa. Control o mea nai fai. Control o business. Fatonu tonu fo lau tatou whainga malanga. Ina ia, sao mauli le tatou whainga malanga. Ina tatou tu mau mo le whaatua tua mo le tatou talitonu. O lai soifua le tatou atua. Tatou te whaatalitali ei malea. Male ono sa. Amene. O ia o le atua. Na te mawhaia mea uma. Hallelujah. Whatanga le atua lea. E sau e control o fufuanga. E sau e whapenana whaatontonu fo lau. Lau pisinis. Lau ngā luenga. O au polkalame, o au fufuanga. Whatanga le nganga o le atua. Tanga le mana le o le atua e sau ea. Wha polkalame. Lo o langa. Ameni. O tātou te nau. Whape whamalia o tātou loto. O te whaalongolongo i tangata. La langi nei e tele mau leo. Ameni. E tele leo tātou te whaalongoina o le leo tāwale o leo mea ola. O leo mea pa o mai o leo tangata. Amen. Ai asao le leo te whaalongo. E manuia mea tātou te whai. O te whaatanga ina leo tangata. A te whape atu ia te oe whaavanoa se vaenga o utalinga malau fofonga ina ia. Whaofi atu iei lea nganga lea. Wa pole ale te leo nganga ma leo ia te whaalongolongo iei. E te langona ina lea le leo lea tua. E iai ele wanoa o utalinga. E te whaalongo ina ilea musunga lilo lea tua. Ua pai atu ia te oi. Ua whaamawhana ioi. Ua watu le file mu. Ua watu le whaapale, ua watu le ono sai. Tātou te maua ilea. Nofo file mu. Hallelujah. Ono sai whaataritali. Whaataritali peile haolea. Hallelujah. Ele whatuai mai le atua. Ele vave mai le atua. E sau le atua e lona taimi sau. E sau le atua ia na fufuanga maana polkalami. Amene. Au tātou te nau tā. Ai tātou whamoe le li. O ia lava lo tātou visosoani. O ia na te taitaina i tātou. Elo nima. O a awa lofo le atua. Ne mia lua. Fitu ma le walu whaamole lau. O whai atu fo i le tupu. A whai le le tupu. Ia au maini tusi ia te au ia li ia pule i ona tala atu o le vai tafe. Ia lato mamori atu ia te au se ia o Utah. Ma se tusi ia a safo. Le leo le vao le tupu. Ia au mai ia te au la au e whai ei whaalava o whai toto o le olo le fale. Ma le pao le ai. A to ma le fale o te aluane iai. Ona tuu mai le tupu ia te au. E tusa ma le awa lofo lo watua na ia te au. Tone mia. Au ngane fialu i uta. O mea lo tanu ai. O lo yeitunga mau o lato tua ama mantua. O fialu ta maloa e mai mana o le tupu se ave se tus. Fai lo atu ia i lato o eo leo lea. Leo le ai. Fa mole na ia whaatanga mai. Ma ia tapena ma whaatanga mai la au o le vao na tea. Fausia ele. Fa le malu o le atua. Hallelujah. Ma toi fausia i pau Jerusalema. Hallelujah. Mai ona tu mai le mela le fio. Mai ona tu mai le tupu ia tau e tusa male awa lofa
o lo atua. Amen. May and the king granted them to me according to the good hand of God. Amen. According to the good hand of God. Hallelujah. E tusa male a awa lofa le atua. Hallelujah. A awa lofa le atua lea. Le ta ita i TAUA. A awa lofa le atua mo moni ma yailo so I fua mo lo tatou wola. Oina I ilu matalu tatou te ulia ni asu. Oina ilu matalu wa e maua na tau sanga tele. Oina ilu matalu te o mai nei New Zealand. Amen. Oina ilu matalu wa manuia la wa inga wa manuia la ufanau. Amen. E ole atua. Hallelujah. Ole alofa matautia male a alofa le ale atua. Profete anga yai profete alu yai. Tai ya lo wa au le atua. E te alu ma esulu ato e tango atua apa atu le atua. Tatou te o ma pa u. Aya. Au alofa le atua e tango ito ya. Fa atu mai oi. Ma fusi oi. Ani manu anua e fusi. Ani mea mo mama ya to e te mo fa ba fola. Ani mea manu minumi e to auli. Amen. Tatou savalinga ele fai ngofi. Ai ele a lofa le tu e tai tatou. A tatou fa mo le a lofa le tu. O ia na te tai to so e fua mo tatou. E manui ai faiva. E manui ai ainga. E manui ai ainga, e manui ai kalesia, e manui no matunu. Ai sea, a awa lofa le tu. A tatou pa moe. Ile a awa lofa le tu. Tatou tele iloa nei tau sanga. Tatou tele malama le. Le anga ia tol whainga malanga nei tau sanga. Pe tua mai ni a. Amen. Tele iloa lo kaimi mo lo kaimi. Tatou tele iloa. Amen. Aya. Pa moe le a awa lofa le tu. Tu ui tatou le a awa lofa le tu. Tu iai lo lima. Ai se tango mo le tu ai tai oi. Fa savali oi. Ma tai oi na ia. Tini mo fa pena na tau lau lo tatou fa moe. Lo tatou fa tali pe ma le loto tele. Lo tatou fa tali pe ma le lo sai. E fia mo Yesu si tia lana e kalesia. E kalesia le ai se pona le ai se manuminu le se ila. No foi pena. Stay in the presence of the Lord. Tu mau ele mamalu le tua. No foi le mamalu na. Fa tali ele to ya fia mai le li. Aisha. O ia na te Lavea ina I tatou. Fa tanga le nganga le tua. No foi le mamalu le. Awa o ia. Tatou te manuia. A tatou fia manuia. A fia tu mau le faula tanga. Tu lo lima le ao le tu. A se tango mai le tu e tai folau. Sao mauli e tatou folau ngan nei tau sa. Sao mauli e le tatou ngā luenga. E sao mauli e mea uma. E o lava yo tatou whanau. Pea whaia. Tatou te whaatanga le nganga le tu. Anuia mai le tu le tatou. Ainga nei tai au. Ona suafa Yesu. Amen. Ya, la tu sunga tai. Tatou tulai mai ni tai au. Hallelujah, Jesus. Fe au le mo le tatou le kalesia le ni tai au. Ile lopo a TAUA na e te TAUINA. It's very interesting. O le message le ano.
no tango senta ya AUTU. Itato fi au fo iele senta kuali text ya te oe. If you had read the text this morning, or if you are in a text out, I might tell you it's normal if you are. Tava pena e tau ele text nel taiao. Or if you are tau ele atua tatou TAUA. And all of us, yeah, I might tell you it's normal if you are. The Lord gave me that message. Stand still, for the Lord will fight your battles. Before that, tell you, to tangata ia mga battles. I'll tell him now for alu lava noale or lava noale ai. Fa pe na no tu ati ya te oe. Surrender your battles ileli. To fu tatou mo le mea lai fi na wal tangata ia ileli. Ale vo tatou fa long long tai au le nei. Yo le tau e fa le nganga ele fa ia se manus. Na mea le mano le nganga pa yo le atua. A me foi le tau te fa vai vai ai is time. Because when the battle is raging on, the strength we have, it's not sufficient to counter the battles. We will always resolve to giving up. But you know, the Holy Spirit is right here with us. He lives inside us. He will enable us to go through what we go through in life. I don't know how battles I go through. Hallelujah, Jesus. But the victory has already won. The battle belongs to the Lord. Because we will always look at what we can do. But what about if you surrender to the Lord and let God deal with your battles? What about if you just say, Lord, I cannot handle this anymore. I can only hand these battles to you. And let God fight your battles. Hallelujah, Jesus. If you need prayers, well, I may not just struggle, I may not to go through when they take me. Hallelujah, Jesus. Don't try to handle it all by yourself. Let God handle our battles. Let God deal with our battles. Hallelujah, Jesus. He goes before me. Why don't you come? Come and stand here. We'll pray for you. Hallelujah, Jesus. Oh, amen. I take go through and they take me. Filled with anointing. Don't try to do it all by yourself. God is available. The Holy Ghost is right here. He can help you handle your troubles and your struggles. Say, Lord, I want to surrender my battles to you. I want to surrender everything that I'm going through right now. Hallelujah, Jesus. Praise the mighty name of Jesus. If you need prayer, just come and stand here. Pray for you. Hallelujah, Jesus. Amen. I to go through. Amen. He's my comfort. Always come and stand here. Come and pray for you. Hallelujah, Jesus. He always guides me. He always guides me through mountains and valleys. Hallelujah, Jesus. Mountains and valleys. Hallelujah, Lord. His joy is refreshing. Don't let this opportunity go. His joy is refreshing. He restores my soul. Restores my soul.
to pray for you. Hallelujah, Jesus. Mercy and goodness gives me assurance that I'll see you. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. That I'll see your glory. Face to face. Face to face. Hallelujah, Jesus. How many of you need prayers? Some of you need prayers in the He's my comfort. He's my comfort. Always holds me close. Hallelujah. He's my comfort. Always holds me He's my comfort. He's my Always holds me close. always holds me Hallelujah, Jesus. Susu mai pel peselea, na wacholo sunga alama. Sal mo la chong, sal foi. Sumai fai fi au. Ai se talo mo la chong ding. He's my comforter. He's my Always holds me close. always holds Come on, sing me it. close. Sing it. Hallelujah. He is my comforter. He's my He always holds me close. Come on, sing it. Sing it. Hallelujah. Lord, He's my comfort. always holds me close. Come on, lift your voices and sing hallelujah. Hallelujah. Lord, He's my comforter. He's my Always hold me close. always holds me Sing hallelujah, Lord. Lord, He is my comfort. He's my comfort. Always hold me close. He always Your guides. spirit lives within. Come on. So I will walk in your Come on, sing it. Your spirit lives within. I'm victorious. My I'm victory. victorious. My victory. Come on, sing it. Your spirit lives within. Oh, yes. So I will walk in your Come on, sing it.
Your spirit lives within. My victory. My victory. Your spirit lives within. So I will walk in your spirit. Your spirit lives within. My victory. My victory. My victory. Come on, sing it. Your spirit lives within. Oh, yes, Jesus. So I will walk in your way, Lord. Your spirit lives within. Come on in. My victory. My victory. Oh, yes, your spirit. Lives within. So I will walk in your spirit. Your spirit lives within. My victory. My victory. My victory. Your spirit. Your spirit lives within. So I will walk in your spirit. Your spirit lives within. Hallelujah. My victory. My victory. Hallelujah. Hallelujah. I just want to declare that you're not alone. He's your comforter. Come on, the Spirit of the Lord is in the house today. He's the Spirit of truth. He's the Spirit of comforter. Come on, sing it. Hallelujah. He brings me comfort. Yeah. He's my God. He always close me. Come on. I want you to declare. I want you to declare what the power is here. Oh, hallelujah. Hallelujah. You are not alone. I am not You are not alone. Yes, he's the comforter. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. He's my God. Always hold me close. Always hold. Sing it. Hallelujah. Hallelujah. He's my comfort. Always holds me close. Hallelujah. Yes, Father. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Father. Hallelujah, Father. Hallelujah. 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 Your spirit lives within us. Your spirit lives in us. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Oh, Hallelujah, Father. your spirit. Hallelujah. Your spirit. Come on, your spirit. Your spirit. Hallelujah. Come on, sing it. Your spirit. Your spirit lives within. Come on, declare that he's in the So place. I will walk in Your peace. spirit. Your spirit lives within. It's my victory. My victory. My victory. My victory. Your spirit. Your spirit lives within. So I will walk in your peace. spirit. Your spirit lives within. It's my victory. My victory. My victory. My victory. Your spirit. Your spirit lives Oh, within. yes. So I will walk in your peace. Your spirit lives within. It's my victory. My victory. My victory. My
Yes, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. The battle belongs to the Lord. It does not belong to us. And say, Lord, I hand over my battles. Yes, Lord. I just simply hand over my battles to you. Let God take over. Let God take over. Let him handle the struggles we have been carrying all these years. Surrender them all to the Lord. Let's sing it again. Hallelujah, Jesus. Let's sing this song. Lift up your hands to the Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. You are not alone. I bless you, Jesus. He's my comforter. He's my God. Always hold me close. Always hold me close. Yes, Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. hallelujah, Father. Bave taita mai lo feta lai mai mo lau whana. O mātou mauti noa wa au loa la vai au o le asole nei. O le fe au le mo lau whanau. Daddy, we have tried so many times to handle our own struggles. Father, only to know that we cannot do it. Father, we acknowledge that you are the greatest God who has conquered all and everything, Father. You have won all the victories for us. Father, you have commanded us just to be still and know that you are God. You are on a throne, and as far as you are concerned, there is nothing that is impossible to you. I say, Lord, I hand over my struggles to you. Thank you, Jesus. Let him carry all our issues. Let him carry all the problems. Dear Holy Spirit, I ask you in the mighty name of Jesus, empower them, strengthen them, Lord God, that they shall be able to stand and say, Lord, the victory has won. The battle has already won. Because all the battles belong to you, Jesus. We thank you, Father. We bless you, Jesus. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Glorify
manuina lo suafa. Ya te oile viinga. Ya te oile fa manu. Sili lava oe. We bless you, Jesus. Glorify your mighty name, Jesus. Thank you, dear Holy Spirit. To have us out of pati mole anganga pa iole tu. Thank you, dear Holy Spirit. We acknowledge that you are the greatest God. There is no one like you, Jesus. We bless you, we honor you, we glorify your mighty name, Jesus. And God's people will shout,